Kooseluseaduse läbisurumise põhjendamiseks kasutatakse tervet rida väiteid, mis ei vasta kahjuks tõele. Üks sellistest valeväidetest seisneb seisukohas, et kooseluseaduse vastuvõtmine ei puudutaks mitte kedagi teist kui isikuid, kes soovivad oma kooselu registreerida. Tegelikus on aga väga erinev ja me teame seda paljude lääneriikide kogemusest. Esiteks teame me seda, et kooseluseaduse keskne mõte on mitte üksi isikute vaheliste juriidiliste küsimuste lahendamiseks eelduste loomine, vaid ühiskonna alusväärtustega manipuleerimine. Selle seadusega tahetakse esmalt defineerida ümber perekonna institutsiooni tähendus, kaasates sellesse ka homoseksuaalsed suhted, just kui ka homosuhted kujutaksid endast perekondlike suhteid. Kuid veelgi enam teame me seda, et tegu on homoliikumise püüdlustes alles esimese suurema sammuga. Ja et järgmiseks hakatakse nõudma ka abielu tähenduse ümbermääratlemist ning homoabielu seadustamist. Kui ka see on tehtud ja juba sellega paralleelselt, hakatakse koolidesse suruma üha rohkem õpetust, mille kohaselt kujutavad ka homosuhted ennast perekonda ja mille kohaselt võib abielluda ka samast soost isikuga. Meie lastele hakatakse koolides sellist asja õpetama, just kui see olekski nii. Mitte kuidagi ei saa öelda, et see ei puudutaks mitte kellegi teise õiguseid, kui üksnes nende inimeste õiguseid, kes soovivad omavahelisi suhteid korraldada. Edasi, me teame ka seda, et homoliikumine nõuab paralleelselt kõigi nende sammudega vaenu õhutamise koosseisu laiendamist karistusseadustikus sellisel viisil, et kõik inimesed, kes ei kiida homosuhteid moraalselt heaks, kes ei ole nõus sellega, et homosuhted kujutavad ennast perekonda, kes ei ole nõus sellega, et abielu institutsiooni tähendus põhjalikult ümber defineeritaks viisil, et see hõlmaks ka suhteid, mida paljud inimesed peavad sügavalt ebamoraalseks, et kõiki need inimesi saaks sundida vaikima riiklike karistuste ähvardusel. See väide võib kõlada natukene üllatavalt või ehmatavalt, aga kahjuks on see täiesti tõene. Juba praegu seisab näiteks võrdõigusvolinik Marilis Sepper aktiivselt selle eest, et karistusseadustiku paragraf 151 laiendataks viisil, et kõiki inimesi, kes tema sõnul pisendavad seksuaalvähemuste õigusi, ehk teise sõnu väljendavad vastuseisu homoliikumise püüdlustele, saaks karistada kas trahvidega või veelgi tugevamate karistustega. Ärgem unustagem ka seda, et juba eelmise aasta kevadel püüdsid mitmed homoaktivistid mõjutada politseid ja prokuratuuri algatama meie sihtasutuse vastu menetlust üksnes sellepärast, et me kogusime allkirju perekonna ja abielu institutsioonide ümberdefineerimise vastu. Edasi teame me näiteks Ühendkuningriigi ja Ameerika Ühendriikide kogemusest väga selgelt, et kui homoliikumine surub oma püüdlused läbi ka kooseluseaduse näol, siis hakatakse paljusid ettevõtjaid ahistama nende moraalse vastuseisu pärast homoseksuaalsele käitumisele. Eriti puudutab see näiteks hotelliomanike, bioruumide omanike, lilleseadjaid, rätseppasid, toitlustajaid, muusikuid ja teisi, kelle teeneid vajatakse homopulmades või muudel tseremooniatel, kus siis homode vahelisi liitusid sõlmitakse. Kui inimesed keelduvad oma teenuseid pakkumast sellistele üritustele, siis võidakse neid trahvida väga ulatuslike trahvidega, mitte millegi muu kui selle eest, et nad ei ole nõus käituma viisil, mis on vastuolus nende südametunnistuse veendumustega. Nagu me teame, nõuavad homoaktivistid ka homopaaridele lapsendamise õiguse andmist. See hakkab kindlasti mõjutama väga paljude laste elementaarsed õigusi, muuhulgas õigust kasvada loomulikus perekonnas. Samal ajal on näiteks Ühendkuningriigis tulnud sulgeda uksed kõikidel katoliiklikel adopteerimisagentuuridel, kes ei nõustu vahendama lapsi homopaaridele. Järjekord on näide sellest, kuidas homoliikumise pürgimiste edenemine mõjutab väga tõsiselt ja negatiivselt teiste inimeste elementaarseid kodaniku õigusi ja põhivabadusi.
Kokkuvõtlikult võime järeldada, et homoliikumine ei taotle mitte võrdseid õigusi, mis on neid niigi, vaid seda, et edendada oma pürgimusi teiste inimeste elementaarsete õiguste ja vabaduste koomale tõmbamise hinnaga. Palju näiteid selle kohta, kuidas on toimunud lääneriikides, leiate aadressilt sapk.ee/united. Kui tahate lugeda ka lähemalt sellest homoliikumise valest, mida oleme siin kommentaaris käsitlenud, või muudest valedest, siis soovitan teil vaadata lähemalt bukletti, kuidas tunda ära homoliikumise valed ja lükata need ümber, mille sihtasutus perekonna traditsiooni kaitseks on välja annud. Selleks, et teie ja paljud teised inimesed saaksid end varustada tugevate argumentidega, mille abil homoliikumise pürgimistele vastu astuda. Aitäh teile!